manstu gamla daga, mark þá gerði saga, er við í leikimundum, vina mín. Manstu sumar kvöldin, á æskan hafði völdin, uns glöð við heldum hvert eitt heim til sín. Sælt verið fólkið og velkomin með mér á örlítið flakkum sögu Akureyrar og Eyjafjörðar. Það sem lýsganga Sverris Hermannssonar húsasmíðameistara verður hryggjarstykkið. Sverri segir að gamalt sé gott og hann bjargaði mörgum gömlum húsum frá eyðileggingu og síðan kom hann upp einstöku smámunasafni sem hann gaf Eyjafjarðarsveit, sveitinni sem fóstraði hann ungan. Og Sverri fer ekki dult með það að hann sé sérvitur og hann segir að það sé kostur. Já, ég nú talið mjög sérvitur og er hreikinn af því að ég hef aldrei látið hinn aðra hræra í mér. Ég, þó ég spyrji menn oft ráða, þá fer ég ekki dettir því, ég bara ber það sami mín ráð. Svo kom haust með langvært rökkur, þá var safnað saman. Og við lékum fallið spýta, þá var glens og gaman. Þú margt sé á að minnast, þá mun nokkur finnast. Bernsku draumar misjafnt hafa ráð. Sverrir Hermannsson er fæddur 30. mars árið 1928. Hann fæddist í gamla hótelinu sem þá var kallað og stóð við Aðalstræti 12 á Akureyri. Þarna hafði verið gistihús og veitingasala frá því miðja 19. öld. Forveri hótelsins var Baukurinn sem Lauritz Hansen rak lengst af. Hann var lærður beykir og þaðan er nafnið á staðnum komið Baukurinn. Það leiti til þess að þetta varð eins konar samheiti yfir veitingastaði á Akureyri og raunar á Húsavík líka. Einn hét Elínabaukur, annar Bjarnabaukur, svo dæmi séu tekin. Eftir að Vifhús Vert Sigfússon hafði tekið við rekstri Bauksins brannhúsið, hann lagði þó ekki árar í bát því hann byggði hótel Akureyri á lóðinni. Þótti húsið einkar glæsilegt með meira skrauti og tilgerð í byggingastíl en venja var til. Hér er húsið fagurlega skreytt þegar Kristjáni konungi níunda var fagnað árið 1907 en þá var húsið nýbyggt. Hér kemur svo kóngurinn og fylgdalið hans á leið fram í grund en þar stóð þá grundarkirkja tvævetur. Hún átti eftir að koma við sögu Sverris Hermannssonar. Glæsileikin máðist af Hótel Akureyri með árunum. Ekki síst vegna þess að reksturinn lendi í krökkum á bannárunum þegar ekki mátti lengur veita áfengi. Þar við bættist að miðbæjarlífið á Akureyri var smátt og smátt að færast út í bótina upp af bryggjónum á Torfunefi. Þar voru Edinborg, París, Hamborg, Jerusalem og Rotterdam, heimsborgarbragur á Akureyri strax í upphafi 20. aldar. Reyndar kom Rotterdam-nafnið ekki frá samnefndri Stórborg, heldur vegna mikils rottugangs í húsinu. Síðast var það birðahús fyrir herinn. Þar kom upp eldur og slökkvili bæjarins stormaði að. Sagan gárunguna segir að liðsmenn hafi sett það í forgang að bjarga miklu magni af dýrindis veigum hersins út úr brennandi húsinu. Þeir töldu þær veigar verðmætarinn húsið sem var illa farið. Vínið bjargaðist en húsið brann. Næsta húsi sunna við Rotterdam, Hótel Gullfoss, brann fáum árum síðar og þá tók snillingurinn Eðvar Sigurgeirsson þessar myndir. En hér í þættinum höfum við séð nokkur brot úr hans heimildarmyndasafni sem er ómetanlegt. Glæsihúsið Hótel Akureyri við Aðalstræti 12 brann einni til ösku á einni nóttu árið 1955. Steinhús var byggt á lóðinni en bak við það er annað steinhús ríflega aldar gamalt. Það mun vera fyrsta betrunarhús Akureyringa, grafið inn í brekkuna til að hýsa óstýrláta hótelgesti í byrjun síðustu aldar. Sverrir Hermannsson sleit barskónum innan gömul hús og síðar á ævinni átti hann eftir að bjarga mörgum gömlum húsum frá eyðileggingu. Faðir hans var Hermann Jakobsson þingeyingur að uppruna en eyfirðingurinn Guðrún Magnúsdóttir var móðir hans. Hún ólst upp hjá foreldrum sínum Maríu Friðriksdóttur og Magnúsi Björnssyni í gömlu smiðunni sem stóð við Ráðhússtíg á Akureyri. Ráðhússtígur dró nafn sitt af fyrsta ráðhúsi Akureyringa sem stóð gegnt gömlu smiðjunni. Þar voru skrifstofa og fundaherbyggi á jarðhæðinni, en í risinu voru fangageymslur og fangelsisgarður vestan við húsið. Þarna var ástarbrandur, landsþekktur, flakkari og ólánsmaður tíður gestur. Hann var ekki alltaf sáttur við þá vist og þar kom að hann bar eld að húsinu, að því að sagan segir, og munaði þá minnst að hann brynni þar sjálfur inn í.
en vaskir menn úr slökkviliði bæjarins björguðu honum út á síðustu stundu. Var hann þá alfiðraður því að hann hafði varist eldinum með sænginni. Sloppinn úr prísundinni tók Brandur að stíga viltan gleðidans og söngu með hástöfum Sumarhúsið mitt brennur, það brennur og þar fór vel. Ráðhúsið brann til ösku. Foreldrar Sverris stoppuðu stutt í gamla hótelinu, en eftir það fengu þau inni í Aðalstræti 54. Sonur þeirra var ekki hár í loftinu þegar hann fékk sín fyrstu smíðatól og dundaði sér með þau á stéttinni fyrir framan nonna húsið, sem hann átti eftir að dytta að síðar á lífsleiðinni. Sverrir hendir aldrei neinu, hann á þessi smíðatól enn. Og þetta er móðin mín mér þegar ég var í ára. Það var marga munna að fæða á æskuheimili Sverris og efnahagurinn þröngur eins og algengt var á þeim árum. Þó leið engin skort en móðir hans tók því fegins hendi þegar Sverri bauðist að gerast matvinningur í sveiti við sumartíman. Hann fór í sandhóla í Saurbæjarhreppi og þar var hann sumar langt fram að fermingu. Hér stóð bær með burstir fjórar, hér stóð bær á lágum hól, hér stóð bær sem venskum minni, vefur bjarmar morgun sól. Laugardaginn 1. júní árið 1946 fór hann í smíðanám til Gríms Valdimarssonar á Akureyri. Hann vildi hefja námið á laugardegi til lukku og hélt sig við hjátrúna alla tíð. Það var munni til hálfdegist á laugardegi og Það var náttúrulega það fjögur ár til þess að fá sveinsréttindi og svo þrjú viðbót til þess að fá meistarréttindi, þetta er 7 ára nám. Og svo fór ég að hugsa sjálfur að það er að byrja sjálfstætti, ég er nú alltaf vilja að vera sér. Það mun hafa verið svona 1958 sem ég byrja sjálfstætt. Svo var tíðin og Eymir jafnvel eftir að því enn að gömul hús voru landsmönnum heldur til leiðinda. Sennilega vegna þess að þau myndu á fátækt eða erlenda íhlutun í þjóðlífið. Það var lítið hugsað að halda þeim við eða í upprunalegu horfi. Það var til dæmis algengt upp úr miðri 20. öldinni að þau voru augnstungin. Gömlu gluggaföginn með einfaldaglerinu fóru á haugana og póstarnir voru brotnir úr með kúbeini. Síðan var sett tvöfalt gler. Hér sjáum við útkomuna á slíku verklagi. Hér er svo verið að færa gamalt hús til fyrra horfs. Sverrir var þáttakandi í þessum leik ásamt öðrum völundum þess tíma. En þar kom að augu hans opnuðust, hann fór að gera við gömul hús með það markmiði að gera þau sem líkust því sem þau voru í upphafi. Hann hélt líka í gamla vinnulagið. Ég, það höfðu alltaf meira til mín þetta gamla og svo þróast það svo leiðis að Eingöngu í dag núna 15-20 ára skeið þá ég eingöngu verið bara í friðuðum húsum svona og sem við verið að byggja upp. Eftir að Íslendingur vakti athygli á að Laxdalshús, elsta hús Akureyrar, hélt hvorki vatni né vindi, tók Gísli Jónsson, menntaskólakennari og bæjarfulltrúi málið upp á sína arma. Húsið var byggt 1795 í upphafi sem verslunarhús en síðar var það lengi bústaður verslunarstjóra á Akureyri sem oftast voru þjónar danskra kaupmanna. Þeirra á meðal var Eggert Laxdal sem húsi dregu nafn sitt af. Akureyrarbær keypti húsi 1942 og legði það út. Þá var húsinu skipt í 4 íbúðir og stundum voru fleiri en ein fjölskylda í hverri íbúð. Íbúðarnir í þessu litla húsi skiptu tugum þegar flest var. Þá var húsið tekið úr útleigu og Gísli flutti tillögu í bæjarstjórninni stofnun húsfriðunarsjóðs og boltinn tók að rúlla. Endurbygging hússins var hafin og að Sverrir fenginn til verksins undir leiðsögn húsfriðunarnefndar. Já, þetta var nú ekki fallið aðkoma hérna. Það var búið að steypa hér upp undir glugga, hringin á húsinu. Og þá fúnaði þar allt á bakvið og neðri hluti veggjana var hreinlega bara horfin. Og í þessu tilfelli þá kom bara eitt til greina að byggja húsið að mestu leitið upp. Og það muni verið nokkuð rétt að ég byggt húsið upp svona 85%. Og þá var aðeinslega nýtilegt í þakstólum, sperrum og skambitum uppi. Við endurbæturnar á Laxdalshúsi lágu fyrst saman leiðir Sverris og Hjölle Stefánssonar arkitekts sem hefur sérhæft sig í hönnun á endurgerði gamalla húsa. Hjölle segir að það hafi verið lærdómsríkt að kynnast Sverri.
Ég kynntist bara afskaplega skemmtilegum manni, frumlegum í hugsun og frjóum, duglegum handverksmanni og afskaplega áhugasömum viðfangsefni, þannig það var bara hreinasta unun að vinna með Sverri. Kastaðist þið aldrei í kekki í ykkar samstarfi? Nei, það gerir það alls ekki. Við vorum alls ekki alltaf sammála, fjarri því, sko. Við tókumst á eitt og annað, en það var bara hluti af því að þetta var skemmtilegt og frjótt. Sverrir og hans menn björguðu fleiri húsum sem voru hrörleg og margir vildu rífa. Já, já. Ég verið hérna með 5 og 6 hús svona í áfengum og hérna norðan við til dæmis Túnisahúsi sem ég nú mjög hrifin af. Byggt 1902. Norðan við Haupneshús sem er fyrir mikill fríði. Það var tekið allt saman í gegnum svipaði tíma og Túnisahús. Fleiri hús þurftu aðhlynningu, meðal annars gamli barnaskólinn sem í upphafi 20. aldarinnar var eitt veglegasta skólahús landsins. Það var vígt 18. október árið 1900 og kostaði 6.250 krónur. Og var talin vandaðist og besti barnaskóli landsins. Hátt til lofs og vítt til veggja, gluggar óvenjulega stórir, 1/7 gólffleti sem að þætti gott í dag. Því miður höfðu stjórnendur Akureyrarbæjar ekki döngun í sér til að láta innrétta gamla barnaskólan og finna húsinu hlutverk eftir að Sverrir og hans vösku menn höfðu klætt það í sparifötin. Fyrir viki stóð húsið ónotað í mörg ár og var farið að láta á sjá þegar það var loksins selt. Nú það tók nýja eigendur ekki nema nokkra mánuði að gera húsið hið glæsilegasta og það hýsir nú nýjan banka. Eitt þeirra húsa sem Sverrir vann mikið við var gamla smíðjan á Skipalóni. Á því er enn þann dag í dag timburþak sem að á það var sett þegar húsið var nýbyggt á fyrri hluta 19. aldar. Þetta er væntanlega elsta timburþak á landinu. Það var orðið heiðgult tilsýndar af skófum sem höfðu vaxið á þakinu. Hann gerði við þetta þak, gerði við hverja einustu spýtu, þannig að hún er á sínum stað. Og þakið er bara jafn gott í dag, það heldur vatni. Og það hús gerði við svoleiðis að það var gert við spýturnar með gömlu. Það var sett yfirborðin og þakið var sett nýtt og hitt allt gamalt og þá gæti ég nota yfirborðin til að gera við gömlu spýturnar. Og hús sem eru friðuð, jafnflokkið þá á að gera þau nákvæmlega upp eins og voru, hversu villu sem það þykir. Sverri náttúrulega var búinn að vinna sem smiður í fjöldamörg ár áður en hann byrjaði að fást við gömlu friðuðu húsin og sagði mér oft frá því sjálfur hvers konar skemmdaverk hann hefði sjálfur unnið á ýmsum merkilegum húsum, en svo bara snýr hann við blaðinu og af einlægnu og ákafa þá fór hann að tilengja sér það hvernig gera ætti við gömul hús og ég held að hann hafi rutt brautina hér á Akureyri í því efni. Fjölmörg fleiri húsmætti nefna sem Sverrir kom að lagfæringum á, til dæmis í gamla bænum á Akureyri. Þar mætti nefna Friðbjarnarhús, Gútmanns myndi eða gamla spítalan, nú á Nonnahúsið og fleiri hús stóru og smá. Hann kom einnig að endurbyggingu á gamla bænum á Hólum í Eyjafirði, gömlum Torbæ, sem stjórnendur Þjóðminjasafnsins ákváðu reynda síðar að taka niður, treystu sér ekki til að viðhalda mörgum torbæjum í Eyjafirði. Það þótti mörgum Eyfirðingum súrt í broti. Þetta er nú búið að eyði þetta þó nokkuð miklu til að lagfæra það til betri vegar. Þó að stofan sé nú horfinn þá eru viðirnir til og maður hefur heyrt hugmyndur að flytja þetta eitthvað til. En að vissu leyti þá missir það nú sögulegt gildi sitt á öðrum stað. Og svona þeir sem að muna gamla tíman eitthvað, þeir sakna þessa. Handverk Sverris má einnig sjá í kirkjunni á Hólum í Eyjafirði og einnig í Möðruvallakirkju fram, þar sem hann endurbyggði meðal annars klukknaportið og notaði þar eingöngu gamalt timbur. Og í þaki notaði ég 140 ára gamla spýtur sem ég hirti úr utan Skipalóni og gerði við klukknaportið svoleiðis að með gömlu að það sést valla að hafi verið gert við það, sko. Svoleiðis þarf að gera við hlutina að falla inn í. Auk þessa má nefna Bakkakirkju í Öxnadal, Möðruvallakirkju í Hörgárdal, Grenivíkurkirkju og Laufáskirkju, en Sverrir telur kirkjuna sem Magnús bóndi á Grund lét byggja fyrir eigin reikning fyrir liðlega 100 árum vera veglegasta timburhúsi sem hann kom að. Þá var kirkjan farin að láta á sjá, en Sverrir og hans völundar bættu úr því. Já, það er búið að gera hana
sjálfa kirkjuna eiginlega alveg upp. Og byrjaði til dæmis, ég byrjaði 1978 við norðurstafnir, hann var settur alveg nýr. Og svo var gert við kúplana og turnið, það var alltaf detta niður. Svalir, inngönguhlið og stétt og allt skraut kirkjunar yfirfærið og smíða mikið nýtt svoleiðis. Það er búið að gera hér mikið við þessa kirkju og ég tel hana orðið í góðu standi. Og fullir að þetta mun vera fallegasta timbur úr landsins og það ber mörgum saman við það. Þetta er náttúrulega einhver langglæsilegasta sveitakirkja á Íslandi og þegar við lítum til þess að hún var reist fyrir 100 árum, þá verður hún náttúrulega ennþá merkilegri. Byggingin þótti mikið listaverk en Magnús var sildur eins og sagt var þá sem höfðu ferðast erlendis. Þar sá hann veglegar kirkjubyggingar, meðal annars frúarkirkjuna í Kaupmannahöfn, sem margir telja Magnús hafi að einhverju leiti haft til hliðsjónar þegar hann lét hanna kirkjuna. Og það er alveg rétt að það er mjög auðvelt að sjá líkindi með vorar frúarkirkju að þessu leiti og grundarkirkju. Og ennum ekki leiðum að líkjast. Margar merkilegar gamlar byggingar á Akureyri hafa verið mölvaðar niður, eftir hafa þá ekki orðið eldi að bráð. Sverrir átti stóran þátt í að breyta viðhorfinu með verkum sínum, því þegar Akureyringar og Eyfirðingar sáu hvers konar staðarprýði gömlu húsin voru, nýju uppgerð, þá breyttust viðhorfin smátt og smátt. En það dugði ekki í öllum tilvikum, til dæmis var Sverrir gráti næst, þegar Snorrahúsið við Strandgötu var mölvað niður. Já, það fór illa. Ég var búinn að skoða það hús og það var ekkert. Ég tel það einnig besta húsið á eyrinni og það var rústmálva niður. Fleiri byggingar hafa farið sömu leið fyrr og síðar. Hér er verið að rífa Rosenborg sem átti sér merkilega sögu. Hér fer Karolína Restu sömu leið en þar var afdrep fyrir aðkomumenn og hesta þeirra á fyrir hluta síðustu aldar. Fyrir skömmu voru vestmiði húsin á Glerareyrum rústu niður, öll með tölu, ekkert sögubrot skilið eftir. Það stóð einnig til að rífa þetta aldargamla hús í miðbæ Akureyrar sem var í raun arftaki gamla hótelsins í innbænum en þarna var Hótel Akureyri í áratugi. Húsfriðunarmenn á Akureyri þrýstu fast á húsfriðunarnefnd ríkisins að leggja til friðun hússins sem nefndin loks gerði. Menntamálaráðherra var við þeirri tillögu og friðaði húsið daginn áður en niður í þess átti að hefjast. Húsið er talið hafa mikið gildi fyrir menningasögu Akureyrar, auk þess að skapa heillega götumynd fyrri alda í miðbæ Akureyrar á samt Hamborg og París. En þessi þrjú hús eru eins konar heilög þrenning í miðbæ Akureyrar. Á Akureyri, Akureyri, sefur fólk eiró, þó komið sérðin blá nó. Á gömlu góðu Akureyri, þar mann skeður. Margar gleðu þegar kvölda fer, komdu ertu þá með mér. Á gömlu góðu Akureyri, en sem betur fer er ekki allt á sömu bókina. Þess eru mörg dæmi að gömul hús hafi verið endurbyggð og komin í sparifötin eru þau bæjar prýði. Þetta til dæmis við gamla hlíðashúsið í Lækjagötu og Lækjagötu 6 sem fór illa í eldi fyrir nokkrum árum en er nú sem nýtt. Það eru svona viss atriði í útliti og gerð hvers hús sem að menn þurfa að hafa í huga. Það er semst oft gluggar, það eru oft hurðir. Svona þessi atriði í húsinu það sem er mesta natni þarf til þess að gera falleg. Þegar Aðalstræti 16 skemmdist mikið í eldi undir lok síðustu aldar var talið næsta víst að húsið yrði rifið en það hafði þá staðið ónotað árabil. Þetta var þó ekki sem betur fer því ungt fólk keypti húsið og gerði það upp undir stjórn Holsteins Snædars, húsasmíðameistara, en hann hefur sérhæft sig í endurgerð gamalla húsa líkt og Sverrir. Nú er þetta hús eitt fallegasta húsið á Akureyri. Hósteinn segir að Sverrir hafi opnað augu norðamanna fyrir gildi gömlu húsana. Já, ég held að megi segja það.
Það var náttúrulega áður en hann fór að gera það var ekkert gert upp hús í þeim stíl að færa því upprunalegt torf. Það bara orð var ekki til. Fyrsta skilyrði var að rífa sig minnst og gera við allt sem að hægt var að gera við og það gerði hann. Það var náttúrulega ekki eins og í Laxdalshúsi, það voru að fá spýtur kannski eftir að því upprunalega en það gaman að hafa þær og á því höfum við lært í sjálfu sér sem komum á eftir. Þessi dragkista sem við sjáum hér og enn út til sýnis í Nonnasafninu og Akureyri er sveinstykki Jóns Jónssonar frá Neslöndum í Mývatnssveit sem lauk smíðanámi í Kaupmannahöfn árið 1850. Þetta mun vera fyrsta íslenska sveinstykkið í trésmíði. Jón lést ungur en kistan lenti á flækingi þar til hún loks komst í hendur Sverris í lok síðustu aldar. Þá var hún mjög illa farin en Sverrir gerði við hana og segir handbragði sitt verklagni Sverris. Já, hann ætti nú bara að vera á stalli sko, sá kistill. Ég hef aldrei bara séð hann aðeins handverk. Það er svo gaman að skoða þetta hvernig hann hefur fellt í hvern einustu flís sem var orðin fúin en hvergi tekið meira en þurfti og þetta er svoleiðis hvergi nokkuð staðar hægt að koma rakfélablaði á milli eða sjá límtaum. Þetta er allt saman bara fellt timbur, nýtt timbur að gömlu þannig að þú finnur það ekki með fingrónum. Ég skal ekki segja hvort að blindir menn myndu finna það en ekki við sjáandi sem þurfum ekki vera nákvæmur að þetta en þetta er alveg listaverk þessi kistill. Strax miðjan aldur setti Sverrir sér ákveðin markmið. Ég ætlaði mér helst að vera við smíðar í 50 ár og ég er það búið 96. Þetta sagði Sverrir 60 og þetta gekk eftir því Sverri var gjarn til að ná þeim áfengum sem hann ætlaði sér. Þegar hann hafði starfað við húsasmíðar í hálfa öld, þar af í 30 ár eingöngu við gömul hús, þá þótti honum nóg komið. Þegar mér finnst þér að vera orðið gamall og ég er 72 og það sem er verst að mér er að þrekið er búið. Því ég hef kannski unnið á mikið um dagann, ég vil aldrei tekið sumafrí og aldrei farið náttúrulega. Það lengsta sem ég farið það sem er Reykjavík, annað hef ég ekkert farið. Og merkilega lítið landi, maður fór bara alltaf í vinnuna. En þá tók við nýr kafli í lífi Sverris. Jú, það var ýmislegt þegar maður opnaði húsi sem maður fann. Hefur þú haldið þessu til haga? Já, ég hef nú safnað dótið sem ég var smá drengur, svo þetta er allt til í safninu mínu. Hefur maður kíkja á það? Já, kannski við lítum á það. Sverrir var mikið hjá ömmu sinni í smiðjunni og hann keypti gamla húsið 1953. Þá hafði hann festir á sitt með Auði Jónsdóttur frá Keflavík. Ég sá hana á förnum vegi í bænum þegar hún komingað í sumarfrí, en hún hefur ekki farið síðan, segir Sverrir. Við gengum tvö í rökkur ró. Við leittumst hljóðin hún ganskó. Hann og Auður áttu góð ár í smiðjunni en síðar keyptu þau Aðalstræti 38 sem oft er nefnt Friðrikshús. Þarna komu Auður og Sverri sér vel fyrir en bak við húsi var fjós, hesthús og hlaða sem hann nýtti fyrir verkstæði. Þanga tók hann líka að safna gömlum munum og eftir ein 20 ár í Aðalstrætinu átti hann þegar myndalegt safn. Þá vorum við komnir í gessumannar. Ég haf haft svolítið kontrol með því og ég held að svona þetta sé að verða 20.000 hlutir. Þá muni ég svona einstakir sem eftir að halda á. Svo er náttúrulega margt að sömu sort og það er ekki talið með. Þegar ég fór nú að slaka á hérna í vinnunni þá fór ég að sýna þessu meir áhuga og byggja þetta svolítið upp. Og ég er búinn að vera núna í nokkur ár bara að ganga frá þessu, festa á plötur og sortir á. Og ég held að sé komið, ef maður leggja þetta í saman, það sé komið svona 3 ára að vinna í þetta stanslaus vinna. Og mikið eftir enn. Og alltaf berast hlutir og alltaf þarf að ganga frá. En þetta er farið að þrengjast hjá kalli.
Nú Sverrir búinn að flokka safnið og flestu hefur þar verið komið hagalega fyrir. Hann hefur smíðað ótar kassa og grindur undir munina og sjálfsögðu notar hann ekki annað en gamlan við og gamalt gler. Þetta 100 ára gamall panelviður sem ég noti í kassana og glerið allt sama gamalt líka. Þetta allt sama perlur, þó sé nú gert grín að sömu sig á. Gert grín segiru, hvað segir fólkið þessa söfnunar að róttu? Já, það misjæmt, það kom nú einn sinni upp á lofti hérna sem við skoðum eftir og sem ég vissi og allt halvruglaði því að þú safna gömlum og reyðguðu nöglum. Og þá var það sko, ég búin að vinna í svo mörgum gömlu húsi, ég alltaf hitt spýtu úr hverju húsi og nagla úr því og þetta gamli handsmíða svömmurinn og engin nagli neins. Og þetta álítið sér hvergi til annars staðar. Sverrir líka duglegur að bjarga því sem á að fara á haugana. Safnið hefur margfaldasta umfangi eftir að hann hætti að vinna og það er honum mikilvægt í ellinni að hafa eitthvað að dunda við og hann kemur daglega í safnið. Ég get sagt í það bara ef ég hefði haft að bíða eins og margir eru að bíða eftir að deyja þá væri ég orðið geðbilaður. Og Sverrir með það nokkuð á hreinu að þetta gamla sé mun vandaðra heldur en gengur og gerist nú til dags og endist lengur. Og hvað allt þetta gamla vandað? Alveg sem þetta er ég á gamla nagla sem er samt ónotaðir sem ég fekk, sem átti að henda, sko, sem var fluttu til landsið fyrstu naglarnir og þeir glansa svo gott í að þeir ryðga gerir sér þó séu svartir. Og ég tel að ég í svona, ég rúm tonn að saum. Og Sverrir á ekki bara nagla, hann á líka mínus skrúfur í þúsundatali sem áttu að fara á haugana á sínum tíma. Ég þetta eru gömlu skrúfurnar með skorunni sem er hægt að nota og ég geta verið svo heppin að ná í þetta sko og þetta, ég held ég eigin 2000 pakka og 200 stykki pakkar og svo þú sér að þetta er talvert. Og Sverrir geymir ekki bara að smíða áhöldin sín sem hann eignaðist 7 ára gamall, hann á líka alla blýjastöpa frá því að byrjaði að smíða. Jú, ég hef ekki hent neinu blýjastöp sem ég byrja að læra 46. Það ég þekki ég rétt, þá var vantarlega heilóttið fullt að dóti líka. Já, það er ýmislegt það. Hefum að kíkja á það? Nei. Hér bætist enn við, Sverrir. Höfur voru fjöllin hér, fram í dalnum léku sér, marga æskuna stund, ingi sveitn og fögur sprund. Hvað kemur með þarna? Ég réttir um svona tútust og búmiskór og slöngu sjávarins. Og við gerði hérna á stríðsárum því að það var nú engin innflutningur, þá var allt lokað. Það voru margir í svona og þetta er bara bílslöngum. Og það voru ekki bara útihúsin við Aðalstrætið sem voru orðin sneisafull upp í rjáfur af gömlum munum því kjallarinn í íbúðarhúsinu var einnig sneisafullur en þar var öllu haganlega fyrir komið. Lögt á reiðhjól sem er Steingrímur Seyðfjörð átti og hérna þetta er merkilegt, þetta er líklega með fyrstu lögtu sem koma hér á hjól og Akureyri og þetta er olíutanki. Já, heldur að það verið mikið byrst af þessu. Já, það verið rostað að mæta þessu í byrðinu. Komdu í kvöld út í kofan til mig þegar sólin er sest og málin. Þegar við heimsóttum Sverri næst, árið 2002, höfðu orðið umskipti. Hann hafði fundið að degi var tekið að halla. Hann hafði leitað eftir samastað fyrir safnið á Akureyri en ekki fengið þær undirtektir sem hann gat sætt sig við.
þá var það honum til haps að félagsheimilið í sveitinni sem fóstraði hann ungan, Saurbæjarhreppi, vantaði nýtt hlutverk. Sólgarður heiti staðurinn sem í landi Saurbæjar, þess gamla höfuðbóls sveitarinnar. Þar hafði verið skóli og félagsheimili, en nú hafðu hrepparnir þrír framan Akureyrar sameinast fyrir nokkrum árum. Skólarnir höfðu einnig verið sameinaðir á Hrafnagili og Sólgarður stóð tómur. Niðurstaðan var sú að Sverrir ákvaða launa sveitinni sinni fóstrið og gaf Eyjafjarðarsveit safnið. Það er búið að leggja mikla vinni að gera húsi fínt og flytja mest allt út til þangað. Ég er mjög sáttur við það. Ég er komin heim í Heiðardalinn, ég er komin heim með slitna skó. Sverrir gat haft hönd í bagga með flutningi safnsins og uppsetningu þess, en það var ærið verk að flytja allt saman. Krana þurfti til að taka stærstu tækin því Sverrir vildi að verkfærin hans fylgdu safninu. Það þurfti nú ekki nema fjóra hrausta innbæinga til að bera þetta inn, sagði Sverrir kímin og þótti nógum umstangið. Það lá við að verðandi safnverði féllust hendur þegar hún kom í gömlu útihúsin hans Sverris og sá allt sem þar var. Nú maður gekk bara þarna og bara steinþagði og bara hugsaði þeim meira og hérna... Já, eiginlega kom ekki upp orðið, sko. Og síðan þetta komið hingað og úr þessu litla hús og í þetta stóra hús og þá er maður eiginlega ennþá bara að hissa, sko. Þeir eru ekki fallist hendur þegar þú sást þetta saman. Guð minn almáttur, hvernig á ég að koma þessu öllu héðan fram í sveit? Jú, svo sannarlega gerði það, en svo bara hóst maður handa og hélt áfram. já, þetta gekk. Þetta er saumaður sem ég fekk í safni mitt, hún var nú ekki geymd á góðum stað. Hún var geymd í fjárhúsi mörg ár og mikið verk að taka hann í gegn. Og hún er sjálfsagt frá því aldamótið 1900. En hún er sennan alveg í lagi ennþá og gott í einu hljóðu. Og hún fer á safnið ásatt öðrum vélum. Hún er framan úr Eyjafirði, frá Hólum. Ertu safnari sjálf? Já, ég er safnari sjálf. og bara margt líkt með mér og Sverri svona þegar maður fyrir skoða það. Ég bara hélt alltaf öllu mínu dóti til haga sem krakki og ég á dúkkulísur í tvöatali og eitthvað að dúkkum og púsluspil og dúkkuvagn sem fæði mig smíðaði og ég fekk því var líklega 5-6 ára. Hér er Sverrir að tína til það síðasta. Þar á meðal var mynd af ömmu hans úr smíðunni, þar sem hann átti oft góðu að mæta í uppvexti. Hún er nú verndari safnsins. Ég var mikið hjá henni því ég var strákur og hún var góð við mig. Smámunasafn Sverris Hermannssonar var orðið að veruleika. Það var stoltur maður sem opnaði safnið, en þáverandi menntamálaráðherra Tómas Ingi Olrik hafði það orð á opnunarhátíðinni að Sverrir hafi ekki einungis bjargað mörgum góðum munum frá því að glatast, hann hafi einnig bjargað gömlum verkáttum frá gleymsku. En hann er einn af þeim mönnum sem hefur stuðlað sjálfur mjög mikið af því að gera upp gömul hús og gjör breyta viðhorfi manna til gamalla húsa. Og hann hefur líka haldið við og flutt til næstu kynslóðar mjög mikið af þekkingu á trésmíðum og efni við í trésmíðana sem hugsanlega hefur verið í hættu að glatast honum miðja síðustu öld. Forsetahjónin Ólafur Ragnar Grímsson og Dorit Músajef heimsóttu safnið, en hvaða sögu sagði það forsetanum? Þetta eru mjög merkilegar þjóðminjar vegna þess að sjálfsagt hefði flest af þessu glatast ef hann hefði ekki haft hugmyndaflug og atorku og einur til þess að búa til þetta safn og gefa okkur það svo með þeim hætti sem hann hefur gert. Ólafur og Dorrit fengu að gjöf þvottabretti sem Sverrir hafði sjálfu smíðað að sjálfsögðu úr aldargamalli furu með þeim orðum safnstjórans að það geti komið sér vel á Bessastöðu við að nutta úr sokkaplökkum forsetans til dæmis yfir sjónvarpinu og síðkvöldum. Að baki öllu þessu liggur auðvitað ótrúleg alúð. Maður hefur haldið að þetta væri kannski fullt starf fyrir
stóran hóp af fólki, en að einn maður skuli hafa náð þessu öllu saman og tengtað hvern og einn grip með þeim hætti sem hann hefur gert í uppsetningunni og hvernig hann raðar þeim saman, þá veitir þetta safn í senn einstæða sín á samfélagið og sögu Íslands á liðnum 100 árum, en líka kynnir okkur einstakling sem er kannski jafn spennandi eins og skáldin eða listamennirnir, kvikmyndagerðamennirnir eða leikskáldin, vegna þess að hann gerir okkur kleift að sjá okkur sjálf og samtíman á þann hátt sem við höfum aldrei séð áður. Maður hélt nú að annars hannir væri nóg fyrir dótið. Það reyndist hann að húsið er og lítið fyrir allt dótið. Svo það verður að færa þetta til og breyta sýningunum mannarslagið. En til það er kannski gott að sömu leiti. Forseti Íslands sæmdi Sverri heiðursmerki hinnar íslensku fálkaorðu. Auður Elva, dóttur hans, tók við orðunni á Bessastöðum og færði afa sínum. Orðana fékk hann fyrir verndun gamalla húsa og smámunasafnið. Hann er vel af þessum heiðri kominn. Ég hef aldrei hent neinu. Og allt var öllu, allt hvert áhald á sínu stað. Heilsu Sverris hefur hrakað ört á síðustu árum. Það er ekki bara ætli kerning sem sótt hefur að honum. Hann hefur þurft að glíma við Parkinsons sjúkdóminn líka og hefur þurft að gefa eftir í þeirri glímu. Þegar hann hafði komið safninu sínu í Örygg og Höfni, gekk hann frá öllum sínum málum, seldi hús, bíl og sitthvað fleira, en hann auglýsti aldrei eftir kaupendum. Hann hafði þann háttinn á að hringja í þá sem voru honum kærir og þóknanlegir og bjóða þeim það sem hann vildi selja. Þannig fór til dæmis harmonikkan og bíllinn, en húsið keypti Sverrir Auðun Meldal, sem Sverrir og Auður fóstruðu nýfæddan án tíma. Það bara þegar ég var nýfæddur, sko, þá hérna tókum mig fóstur af því að það var svo erfitt heima. Fóreldrar mínir áttu mörg börn og ég var eitthvað ár held ég, sko, ég er ekki alveg viss. Fóreldrar drengsins gáfu honum nafnið Sverrir Auðun, það voru launin fyrir fóstrið. En þótt Sverrir yngri flytti til fóreldra sinna, þá ræktaði sá eldri alla tíð sambandið við nafna sinn. Svo fekk ég þetta Sægir og Hamra og yfirleitt alltaf nýja sögu hverju ári, sko. Og ein jólin þá hérna gaf mér stóra svona kassa, umbúðakassa. Og ég skildi nú ekkert hvað var í honum, svo þegar ég opnaði þá var það fullur af verkvarum sem hafa búin að dunda sig við að raða og koma fyrir. Og ég notaði þetta sko heima í mörg ár, sko, sem bara verkvarakassa minn. Sverrir Auðun tók því fegins hendi þegar fóstri hans bauð honum húsið við Aðalstræti til kaups. Það er því enn smíðað í gamla fjósinu við Aðalstræti 38. Sko, ég hugsaði ekkert annað, sko, ég ætla alltaf að vera smíður. Af því að Sverrir sagði, þú verður smíður út á hann stór. Bara, ég hafði aldrei neina hugsun á því, sko. Ég ætla bara að vera smíður. Sverrir hefur ekki alltaf silt lygna sjó í lífinu. Það hefur oft gefið á bátinn. Til dæmis greindist Auður kona hans með MS-sjúkdóminn ríflega 60 og lamaðist upp að höndum á stuttum tíma. Þá fluttu þau hjónin í þjónustu íbúð en Katrín einkadóttir þeirra fluttu með fjölskyldu sinni í gamla húsið við Aðalstræti. Stuttu síðar greindist hún með krabbamein sem á lokum lagði hana að velli. Hún eignaðist 3 börn með manni sínum Jónu Ásmundssyni. Þessi mynd er tekin á æsku árum þeirra, Sverrir Már er lengst til vinstri, síðan Auður Elva og Guðrún Lilja. Auður var síðustu árin í Hlíð, hún lést 27. desember 2007. Þrátt fyrir þessar ágjafir er Sverrir ekki ósáttur við almættið. Já, þýðir ekki að tala svoleiðis. Þá var margt að ég bjóta þá. Þetta er allt fyrir fram ákveði, mörgum tilfellum. Svo kom haust með langvært rökkur, þá var safna saman. Og vil ég falli í spítan, þá var glens og gaman. Því besta sem við eigum, aldrei glata meigum. Bernskun minning öllu fegri er, á æsku stöðvar okkar kveðju ber. Á æsku stað